Apa coba ada orang rauh? Sing dulu pacang mangkén. Eh, nawang ci. Busan, dandan cang jaga ngobong tiang, eh. Terus itu, bikin cang jaga ngobong tiang. Yuk, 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 main yuk, yuk. Oh, cendek lo. Apa boleh kalau? Bukan kandang bébék deh, kalau kau tuh. Ah, pertama. Kalau, silakan apa, kalau, gitu. Tuh, Bang Ade, Pak Pendeta. Sing, niki nih cang jaga ngobong tiang. Yuk, yuk. Suud di pangkéné nah. Dan gelang ledang. Oh, tugas ini jani. Oh, iya. Pak Pendeta. Pak Tukang, gitu. Ya iyalah. Jani tugas jani ngaturang wedang ring Ida Jomong Sitiang. Ibu jani. Boleh jadi, boleh jadi. Mau. Oh, iya. Ya, kita. Oh, isi macam itu. Oh, ini kecil. Mana, mana? Nyampurayang titiang, Gusti Ayu. Punika napi sané bakta Gusti Ayu? Rayunan napi toya? Oh, né tugas kami sesali kapah-kapah. Aturang wedang ring Ida Déwa Agung Diah. Hah? Belum, udah tuh. Wau, sami pangayahé sampun masandekan. Sané mangkin titiang jagi malih ngaturang ayah ring rajan. Oh, gitu. Nah, nah, ngapain ini, Jang? Ya. Oh, ya, sih. Nggih, nggih, tiang sané ngaturang mangkin nuhun, titiang ngambil lambat semua. Oh, dah, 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 dah. Orang-orang, nah. Rahasia nih. Ini orang-orang. Nah. Ya, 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 ya. Siap, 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 siap. Yéh, Luh Karuni. Apa kabar, Luh? Makanan bekija, Luh. Pamit ampura titiang, Ratu Bagong Istri. Nembéné titiang parek ring Ratu. Titiang ngaturang wedang. Oh, kéto. Nah, sedeng dong, ya. Pangayahané titiang gelah kija, padahal narapané. Suksma, Luh. Inget, Iluh tekén galah-galah wedang. Buin manipuané tutup, ya. Iluh, ya, ngaturang wedang segelah. Inggih, Ratu. Sakéwanten, druénan katampadan titiang, unjuk lungsur atur titiang ngaturang ayah. Sing ja kéto, Luh. Radéné nopak belah, da nyén anggon sesel ati. Nak mula kéto satraning iwang jero, yén sing panjak gelah, da kapan kaduké. Inggih, Ratu, durus unggahang puniki, Ratu. Eh, Karuni! Anggon nyai pitan nyai. Kéné tata krama di padukuhan. Pantes. Kaba nyai mai. Dong pilihan pesan. titiang sakadi punika. Ampurayang titiang, Gusti Ayu. Apang tawang Nyai nah. Tiban-tibanan gelah marabi dini, tumbén jani ada panyeroan kéné tekén gelah, nyampahang gelah. Jeg mawang alas, Nyai. Kéné mirib pangajahan I Dukuh tekén Nyai. Mirib biasa Nyai ngamah mabesikan ngajak ulun. Né, Nyai, Nyai ngamah. Ratu Déwata, sangkaning katambanan titiang, ampurayang titiang, Ratu. Sané Gusti Ayu, sané nganikayang titiang. Ya, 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 gawat, Gén. Ya, nah, nggak sama, dong. Orang lain, orang lain bukan. Eh, orang tuh. Fitnah, yo, fitnah. Eh, tawang itu. Cang, Ratu Dasa, Ratu Wedang. Cang, orang kampung, kan, cang. Ada cang orang kantoran. Hah? Mulai ada mulai buka tuh. Paman Agung. Wénten napi, Agung? Kadi wénten wicara piragi niki. Paman, tingalin jeg mawang alas kéné. René bobané. Tingkahnyané berkah lenggana. Padahal gelah cara puluk, nyodang wedang anggon tau. Raris mangkin, pakayun Cokor I Déwa sampun napi, Pak? Kéné, Paman. Yén ené bagi puri sayan makelo isin sinyal panadéné. Mumpung Ida Sang Prabu lan putran gelah tusing di puri, cutet gelah tusing seka tekén jelmané betonyan. Uliang ia pamaséna ramané di alasé. Lautang. Inggih, Bapak, inggih. Ning ayu, Déwa. Iya, iya, iya. Oke. Ning iya, Bapak, ya. Sedep itu ning ayah. Nah, Aji, mangkin Aji dadi yang itu kalah asep. Dona kena haji ning. Kena haji matiang. Kena haji waliang. Kalah. Dona kewenangan haji ya. Mudik. Sedep itu ning ayah. Nih, nih, nih. Itu peci kita fitnah, kan? Hah! Kadén aluh, kadén rabi dini. Cuh! Gusti Patih. Wénten-wénten sané nguningayang titiang malih. Titiang pacang mapamit, Gusti. Sampunang palungguh Gusti nyarengin titiang. Bagiang titiang néwék. Ya, pedidi to alas. Pang sing bena linyur tekéning kita. No ngatah alas. Ada kiri. Jalan siliban jalan. Kayun Gusti sapunapi? Kéné, kéné. Yo ngalih jalan. Pang sing liu nanyang wohané boya-boya. Oh, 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 oh. Kemu, kemu laku di durin kandang céléng. Mungkin sandikala kéné, sinah sing ada anak. Tang jalan. Dados pajanggelan malih, Gusti. Yén penuh-penuh, ah, penuh. Sinah lakar kepotong di jalan. Éta muang. Yén mani ngedas lemah, jalan kurang pun berjalan. Nénten Gusti. Yadiastun wengi, tan sandang Gusti Sumandil. Di bena men jani, bena ané nguasang urip iya. Kéwala sangkaning kangen. Sepet bena menang sikian itu. Lén sing dadi ketemu ring Ida Dwagung Putra. Tekenyak misi ketundung uling puri. Nyak, degdeg keneh bena ning ngrasayang. Patuh kebiaparan iya, kekening bena. Gusti, dados wénten pamanah antuk titiang. Ada né bena di karang patih. Ada buka Gusti tiang bena. Suba kudang tiban kadén tinggalin bena. Mawinan patuh kebiaparan keneh. Kéto masih iluh méh-méhan bulan-bulan sing nyidang ketemu di rumah. Patuh peturu tegal mabudi toya. Keneh benané. Kéto keneh bena. Gusti, ngiring alon-alon mamargi Gusti, yadiastun peteng. Nah, nah, nah. Ada bengkong kéto. Kéné. Pujang Ida Dwagung Putra antos. Mumpung ada bena dini, mumpung sing ada dini. Yén sing mulia, linyok bena tekén kita. Yén né mulia, orang bagus. Oke, siap, siap. Benjol nah, suwun diagung ya garang. Nggih, Gusti. Sing madaya tiang tekén laksanan Gustiné. Dong kéné sesanan Patih Agung niki. Apa né ada sedeng tuwetang tekén panjang? Jelékan tekén tingkah buron laksanan Gustiné. Lagu tetiang mawang loh. Kadén Gusti onyang anak loh muda, cara pengantar Gustiné. Eh, eh. Munun macan medem, Nyai. Nyén, nyén mirip ané lakar ngoérang Nyai dini. Suba kadung ulung munyin bena. Nyai milih jani. Nyai milih mati apa meliang-liang aja wake. Kéngkén Gusti. Meliang-liang kéto. Né, Ni Luh Karuni. Sing perlu milihin petakon Gustiné. Apa buin ngemasin mati? Sing bakal magiring. Nah. Nah. Kekeke. Aku, eh. Nah. Ida Sang Hyang Widhi pinaka saksi. Yén mulian udah kéné ané ngranayang tiang mati. Nah, kéngkén kain Gustiné. Lautang. Iya, mantang baya, Nyai. Nih, linggah sajan puriaku. Kan ija ya ngarang nangos. Oh, Putri, Bapak lu, ada jaba sisi, ada jaba tengah, ada masih bawah. Duduk, duduk. Itu Oh, kéto. Nah, to, to, to. Kubuané réot to. Tongos apa to, Kong? To nak wangun ngadak adané to. Ditu mirib genah walungané. Ini ada panganggo, arah. Eh, aduh, aduh, Pak. Sadar, eh. Ngapa, Tebu? Bagian pecalang, Tebu. Pecalang. Wah. Bro. Bro, titiang Gusti Patih. Dados Gusti rauh saking kandangé. Aja céléng pisan ditu, kejelakon panjang ini, nah. Eh, tawang asané né, nah. Ki Dukuh né, Ki Dukuh. Nggih, titiang. Titiang jagi ngatur daging yadnya. Nggih, awak titiang, awak. Ring dija, genah pianak titiang Luh Karuni ngatur ngajak. Nénten-nénten cingang titiang. Oh, usan tepu ja ditu. Mas lewat, mas ditu, ditu, ditu. Oh, ditu mirip. Oh, ayo, gitu nah. Né kalau ada gaé di karang ke patih, ayo, ayo. Nang istri-istri dah kok né nawang, aduh, nang angok ini. Jalan, jalan, yuk. Ning, bangun. Apa? Tadi pun bangun. Bangun, bangun, Ning. Bapak. Tadi apa namanya? Sing ada tongos tiang ini, Bapak. Bangun, bangun. Ayo, Bapak. Ning, semuanya kena apa nih? Ning, lu teko beli kandang itu nanti aku nih. Setondén ilo. Dané Patih Agung malu. Enak mungkin kesejatiané. Ada-ada malu. Bapak. Sangkaning suécan Ida Sang Hyang Widhi. Aget pesan Bapak mai ngajak titiang. Yén sing kéto, méméhan. Coba dadi apa dia, Bapak? Tiang das-dasan. Das-dasan kéngkén. Das-dasan ku parikosa. Oleh dané Patih Agung. Syah. Agung corah cai. Yén tuni tawang waké, belah tenas cainé. Dong kéné, dong kéné tingkah pepatih ini. Waké kadi rasa jatma alas, nu rasa nawang sesana. Mo. Nyén kekadén cai Luh Karuni, jelema sing nawang kalingan cai. Wah, iwang. Iya, Luh Sekar. Halo. Apa, halo? Ya. Oh, kéngkén, Luh. Dadi sing karesep baan gelah. Bapa, ngujang dini di jaban puriné, Bapa? Beneh pesan to. Puriné né satmaka Bapa Dukuh ané ngelah, kemudian dini di jaba. Mai, mai, mai ka puri. Eh? Napi duén puriné? Huh. Wau rasa titiang ngaturang bibit. Durung rasa mateneng sampun kacabut. Kantos layu dustus. Yén sing gelis titiang rauh, méh sampun padem ipun. Jero, Jero Dukuh. Dados makulit atur jeroné ring linggih Ida Anaké Agung. Minab wénten wicara puniki mawinan Jero Dukuh kadi brangti. Hah? Wi. Ngiluh matur. Ané pasaja ning wilayah. Duh, Baruni. Matur, matur, matur iluh tekén gelah. Buka ada wicara dini di puri, aksamang gelah. Satmaka tanu rati tekén upadadi iluh. Sawiréh gelah mara pesan, rauh uli ngalih tirta panyengker yadnyan. Wicarané punika, awit saking katambetan titiang katurang ayah ring Ida Dwagung Istri. Sangkaning titiang nénten hati, kaapus titiang tegané Gusti Ayu. Wédang sané aturang titiang kanggén prangkatan kaum. Punika sané ngawinang duka Ida Dwagung Istri. Raris katundung titiang saking puri. Kasarengin Dané Gusti Patih Agung. Duh, nang sekanan atur iluh kada linggih Ida Dwagung. Raris, durung lintang saking wewidangan puri. Raris, raris dané Gusti Patih Agung. Dong. Menawi saking sakit manah, nénten sida wantuk ipun mati. Pangyang titiang ladaran, santukan titiang wénten ring yudané wau. Yén ten gelis titiang rauh, mémén sampun kaparikusa pianak titiang olih dané Patih Agung. Sing suud-suud ngaé wicara. Asin salemah dina ngraosang yadnya ané nekeh, yadnya rusak, sajabaning mulia ané menyet ngaé yadnya. Oh. Waluya nasib ing segara atur titiang. Daging kadi wecanan Ida Sang Rama Déwa, sané ngardi wug jangklangé, sané ngardi usak pemimpiné. Oya wénten kios sangkaning ipun dipanjak, sané mangkin sampun mabukti. Mapatih Cokor I Déwa nganang biutané puniki. Nggih. Sangkaning biutané puniki, titiang nguningayang sujatianipun Jokar Uli. Nggih. Kasujatian apa, Win? Mirib ada wicara ané lénan. Sira Luh Karuni punika. Yah. Dadi Jero Dukuh mabalik matakon. Luh kadén pianak Jero Dukuhé? Jero, Jero, tiang Ratu Agung Istri. Agung Istri. Matangi, matangi, Bapak Ibu. Ampurang para tani tua. Gung. Geni antuk Cokor I Déwa ngeling puniki. Ya. Yén sing pelih ban gelah ngingetang Paman. Né sarung pusaka Ki Tadah Satru. Panjenengan puriné suba uling makelo tanpa sarung tanpa rangka. Jero, Jero Dukuh, ring dija menawi keniang jeroné urangka kedisé puniki? Langkung kén 15 tiban sané sampun lintang. Daweg titiang rereh jangan irika ring panepining tukad raketan. Raris panggih titiang toya membah pawarni barah. Irika raris utuh titiang ngeduanan. Irika raris Ratu Agung. Panggih titiang wénten anak istri sampun layu. Ring samping anak istri puniki wénten anak alit tegang nanging tur maning mabaleng senjata antuk orang keris. Sangkané kangen manah titiang. Daripada titiang layon punika kekono. Daweg punika, rabin titiang, pemah titiangé, taler mabot. Sangkaning tekejut ipun tomplok layon, raris lekad puniki pianak titiang. Pamuput Ratu Agung. Pemah titiangé ngemas. Raris anak alit punika panyamang titiang sareng pianak titiang, Ratu. Sané mangkin ring pangaput kerisé puniki masurat antuk kerah. Durus, Ratu Agung wacén. Ya, ya, karunia Déwi Amarta. Méh, Déwa Ratu. Satunggil peparungané gelah setata nyambatang unduk kéné. Ané jani mara galang kayun gelahé, Paman. Pusaka kerisé suba mawali, lénan tekén to. Putrining Amartapura suba kapanggih. Ning, cening ayu Déwa. Uling jani Déwa dini jenek. Dini madan di Pura Amartapura. Né, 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 né. Adané rakané Déwa, ming sikin Déwa né, né. Amah. Iya, Gung. Iya, Gung. Keris duéné mlecad saking gedong interen puri, Iya, Gung, sampun. Aduh, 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 wéh, Déwa Ratu Paman. Nah, kéngkén cainé. Kéngkén, kéngkén sujatiné né. Lagi kaget, keris meledak, itu rauh, nancep di tangan Gusti Patih, kan? Sing jauh, sing jauh. Tondén kadi rasa puput baos gelahé, suba ngalahin pusakané. Wéh. Wéh, wah, gedéné uling karang kuat. Ya, inurat mako to, inurat mako. Gedéné. Mati nih. Ben drama apa sih watangan deh. Wah. Wah, ini. Aduh, aduh, ini sing awak-awak sih, ini. Ini sing kerauhan. Iya, mati lah. Aduh, ini. Wah, wah. Dong keris menjerak-jerak saung nih, kaya batu. Ada mati. Anak sing sayang baik. Man, itu masih ajak makejang. Manut pangandikan Ida Bhagawanta Puriné, disubané pusakané mawali ka sarungnyané patut jani. Mlebok di dalem segara. Luluran manupakana. Mapan segara kalawan danu kasengguh. Pangruatan Dasmana. Awinan dalah dané jani ajegang kasucian segarané, kéto masih danuné, wiakti bukané, malarapan antuk Danu Genting. Om Santi. Bapak Ibu hadirin dan tidak seni yang berbahagia. Demikian tadi telah kita saksikan bersama utsaba drama gong tradisi Sanggar Dewa Ruci, Banjar Lamin, Desa Sibang Kaja, Kecamatan Abiansemal, Kuta, Kabupaten Badung. Para seniman penabuh disilakan untuk mengambil posisi foto bersama. Yang terhormat Ibu Putri Koster untuk berkenan foto bersama. Kepada Bapak Ibu hadirin, informasikan juga bahwa besok tanggal